Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqana wa razaqana thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bil huda ila yawmiddin, amma ba'd. Achandanda tuyemicha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jakwe jwatugumbire wanune nambasoni jwakwagali kutupa mariziki gakulikangana panyuma bukamika Allah subhanahu wa ta'ala pairei tusosere ambo ntubiri Muhammadin sallallahu alayhi wasallam okiwasa wakwe ni maswahaba gakwe ni wanu wali wose wakwagali kuya malamusi ga Allah ni masuna ga ntubiri Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Basi kandujala pata lilo petu apochere akuno ku Taiba Islamic TV, akuti kutunda follow pa YouTube yetu kapena ti WhatsApp page yetu nikutunda like na pasoni share, so ningale pera tunda subscribe pa page ya YouTube kapena ti Facebook page. Ulaliki tukumbusana jerere jino apano pano awokatame nulaliki wakuzana makamaka amuradhul qulubi, maulwere gagakwete mtima kapena ti maulwere gagakwete mitima jetu. Tuimanyi kala kuti mundu jino jiri jose alijo kulemwa ambosoni mundu jino jiri jose akwete ilewi na ambosoni mundu jiri jose akwete mavuto gakulikangana. Mtima wa mundu jino jiri jose nditu wana maulwere gangapo maulwere gakuti mpaga tendeka soti gurizano wa mundu jone Allah subhanahu wa ta'ala usokonechere ukajenda gachenene. Maulwere gakwete mitima jetu gali maulwere gane gakogwe na ambosoni maulwere gane gakuti ganga gakuti naga gali gapitirire ngatenda tauba mwachitema ni mpaka itendeka soti gurizano wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala ukajenda gachenene. Mukwete kwa Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an uchimbichika jala kuja kwekita kuti ba'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, sadaqallahu alazim. Allah subhanahu wa ta'ala nditu akwekita mu Qur'an uchimbichika kwekita kwati fi qulubihim maradun, mitima jairo andowa mwana maulwere, fazadahumullahu marada, namboson Allah subhanahu wa ta'ala nakisa jigalga maulwere gane kwa jonje chesa igambo kulosa kuti mundu jino jiri jose pa kutama akwenena kuimanyirira kuti nditu une ngwete maulwere gane gali muntimamu. Maulwere kitu kwamba apa ngawa gamalungo so ni maulwere kitu kwamba apa kuti gali muntima mwetu ngaga mpiroti achina ishimune achina corona kapena ichichiya maulwere tu kwamba apa nuulwere okwete mtima kapena maulwere gakwete mitima jetu gapaka tindikaso tumugirizano yowe ni Allah jikajenda gachenene ulere wandanda mpaka utendekaso tumugirizano wowe ni Allah subhanahu wa ta'ala ukajenda chenene. Vutu jandanda ulere wandanda utukwete ni wa alhasad litima jealousy nije mpaka tunajitendeka sote mkurizano wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala ukajenda gachenene. Mukwete kwa Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an yo chimbichika kwekita kwanti am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, anakapena wanduelewa akwatendera jealous achinjao pa yambo ni wapira Allah subhanahu wa ta'ala. Ngati Allah subhanahu wa ta'ala tugupuligaji utana jealousy kwani kweni nichichi jealousy mwachidule ni kuti kulakalaka kuti yambone yako ete mundu jino jako yapedule ni Allah intioshe jure mundu jo ni iche kwa lakwe kapelo ti iche kwa une mundu jura nasi gale tudangale chine chose jere jinu kwa jere jinu jwaga jealousy kanga mundu apa tete masongo gambone waojo ntimao one ntimao ni inga usimana ntimani kuti ndaga juu nditu jere jinu jwaga jealousy namboso ni yereyo ni yeilipa kuti ulwere wa uli mutima mu mundu jino jiri jose wakwenena kuti nditole ulwere okusosera ntera kwa mwachitema kuti gurizano wetu Allah subhanahu wa ta'ala ujendeje. Tunkuti jealousy tugopelere kalapere kuti kulakalaka kuti tendere wako te mundu yune wapedule ni Allah untioshe nuiche kwa mwanjao wapedule tendere jula atame pali kubala awe angali chine chili chose alajeje jere juni jealousy. For example naga business ya ujikwenda chenene nditu basi juni jwa kweja wandike najupa business ipo ntima juu nga usumana ntima pangani ja business ta mwanjao akusumisa lope ana mwanjao kutendeka asa ichichi basi jere juni jealousy. Muchisanzo mundu juni yokapatirele basa lyambone juni jwa kuntima nikupwetekaga kuti mwanjao liwasa libola likamale kapena liwasa limwanjao apatirele ambone ngola kuchichi jere jujikwaga jealousy yereyo ni ulwere wandanda oti mundu juni jiri jose akwenena kuti nditwa imanyirire tulwere wandanda ungwete muntima mone muniritima ulitima lipaka likatendeka se mundu kuti gurizano wako ni Allah usokonechere nambosone mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jaji mu hadithi yakuchimbichika pangani jakwa yana nilitima kuti iyakum wal hasad jamanjana litalichile litima fa innal hasada likungole kuti litima yaakulu al hasanati. Likuonanga gapa likutauna gaye kuchecheta gaye ambone yakwete mundu. Lisajo onanga gaye ambone yakwete mundu. Kama taakulu naru alhataba. Mpera gaye ukutiji moto pakajona nje pakachechete sasu. Litima likuonanga gaye ambone yakwete mundu. Mundu akweta kuswaliji tenda ibada ya mitundu. Tawasomu tenda ine ni ine peleka zaka. Na mbona katikati mwa kumwana mvuto jali tima. Jileji mpaka jitendeka asuti wallahi mgurizano wa Allah subhanahu wa ta'ala ukajenda chenene. Yambone yetu kwa Allah tukaje kuiona. Wele ulere wandanda watu kwete mitima mwetu watu kwenenda kulinganya kuti jealous kala chindu chambone. Jealous yakuikise yakusoni tuisage kogoya ko basi. Mugwecho Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ana yocheto wa min sharri hasidin idha hasad. Ate kuti nagati kusala kuli vambasa kumavuto gali tima tuwende Allah kuti ambuje muvamba sene min sharri hasidin idha hasad. Kuya kusakala ya mundu jakutenda gali tima pandaye jakutenda gali timalo pandaye ya kubaga tima wako ngakuuzimana pa chindu yongwetene. Yule mundu jo nimuteteze Allah kuti ne basi mbe mundu jambone mbe mundu jo na chitetezo kutochera kwa mundu jo litima. So litima nini wali ambone litima mapeto gakwe natijatuhu khatiratun jidda. Rizas kapanoti yakuikisa yeli tima ikisibaga ndiyo kogoya. Mwakisanzo pana alqatlu. Mundu kwete kuulaga yakwe lingule tima hapa kulakala kuti yakwete ambone mwanjao ikaji kwa une libasa lyapatere mwanjao lyambone ikaji ya une business ja mwanjao pajikwenda hapa kajende business ile ikasema nagane yakuikisa yakukusaga kuulagana. Litima yakuikisa kuikoga chabe wani kuulagana. Mwakisanzo wanacho wairo Adam mukocheta kwa Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an jokuchimbichika. Wakita kuti wanacho wairo Adam watu chensembe jimpepe japo chera desembe jako jimpepe ngani jipochereda. Jikuni jipochereda desembe jilo jatemwe tina uulaji. Kwa ulaga jao dingule chichi litima sembe jao ngani jipochereda pamaso Allah subhanahu wa ta'ala. Litima ngani jako nijirejo. Allah chalonga chijao Yusuf alayhi salam. Bapo kumponya chisima ligongole litima. Vuto jawiri kapatu ulere wawiri kutukwete alghiba miseche. Were ulere osoni wakogwe lopeko basi. Allah subhanahu wa ta'ala akwaita mu Qur'an kuchimbishika kwa chitakwati wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Nditu akasatendaga litima akasatendera na litima jimpepo mwaje manja kwa atenda litima jao. Litima so miseche wala yaghtab ba'dukum ba'dha akasatendaga miseche jimpepo mwaje manja kwa atendera miseche jao. Ayuhibbu ahadukum Allah subhanahu wa ta'ala nakuwekita kuti ayuhibbu ahadukum anampaka inonyera jumpepo mwaje manja aya akula lahama akhihi maita kuti mundu jumpepo mwaje manja aliyejinya maje mundu jowe ikuloso kuti Allah subhanahu wa ta'ala tukwenda kukusakalisa lopepangani ja litima so likona litima plus miseche jikona ngai chindu yejinji ko basi jikona ngai ambone yakwete mundu Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kutukasama kwenda kutukusalichise kuti ana mundu jumpepo mwaje manja paka nasangala sido kulyaga nyama ja mundu jowe jijiji shijere jijiri miseche kuloso kuti miseche jiri jakogwe kwejinji lope nimpaka tumeje Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jawe chitamu hadithi jako kuchimbishika kwa chitakwanti al-ghibatu ashaddu min az-zina miseche ili yakogwe lope kuposa chiwerewere wereozo nule wawiri kutukwete mitima yetu watukwene kuti tuleche tutondowe tuireche kuti Allah subhanahu wa ta'ala akatupochere chenene mtumeje al-ghiba ashaddu min az-zina miseche ili yakogwe lope kuposa chiwerewere ligongola kuti chichi kogwe kwakwe kuti mundu yatese chiwerewere kombole kuti ndatobo mwachitema Allah ndikunkululuchira nambo sana mundu jo miseche kuti Allah nkululuchire ni kayeje kuti mundu jwanjendere jwantendereje miseche jinaka mpepese perepo Allah nipaka sakululuka iri chindu yakosausa ko basi ni miseche Allah allande nye mundu jo miseche kuti birejo akubaga kuti akulenya maje mundu jwanwe jone mundu jo antaswala jakupepo nuti ngurizana wa Allah nijurejo ngajenda chenene ni chonde achalo kwa jangu Islam tupewe maka litima wolu lwandanda utukwete nambo soni tupewe kwa bandu wa miseche ligongo miseche ngani chiwa chindu chambone miseche ngani chiwa chindu chambone nichire chindu champaka chijiwa nje yambone yetu yetukwete pana maulere jinji getu kwa gasasire maulere getu kwete mitima mwetu nambo ligongo ndawi nandipe basi kwentu Allah subhanahu wa ta'ala kuti mwene kukusigereko tutukumbuzana soni disipline tuchonega napo inshallah nambo tukwenenda sono kuliusa wachese kutanagere maulere kutiga pole tukwenenda kutenda chichi al-istijalu bit-tauba kutenda chitema kutenda tauba kutere tuleche Allah subhanahu wa ta'ala tukululuchire wal istighfar nikuchuluya chikululuko kuwende chikululuko Allah subhanahu wa ta'ala kuti Allah tukululuchire basa tutendere chanasa kuti tukwa mugulu jantu jealous nambo son tukawa mugulu jantu wa miseche ligongwerei niya mpaka itendeka sotu ngurizano wetu wane Allah subhanahu wa ta'ala usokonechere ukajenda chenene. Hadha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. كن. قرآنا يسعى يمشي بين الناس، فسلوكك علمك نفعك ركن وأساس. كل العالم مل وكل من الكلمات، يسألون عن المثال عن مصداق الرجال.